Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic naaiv nyei doic. Se yie duqv gorngv mbuo mienh muoz-doic nyei daaih, duqv jorm nyei, zungv buatc nyei hnyouv nyei daaih, tengx Tin-Hungh hnangv faam mbuoqc mbuo nyei huaav se la'maah go nyei, mv baac yaac duqv taux nyei gengh longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo yiem ndau fatv nyei yaac daaih duqv gapv zunv weic ceng Tin-Hungh. Se longx nyei, mbuo buatc dongh deix se benx mbuo nyei gong zoux. Se fingx mbuo jiex liuz wuom nyei leiz nyei mienh, mbuo mouz dauh maaih buonc nyanc zingx hnaangx hopv fingx wuom, maaih buonc fongc horc naaiv buo nyungc mbuo jiu-baang nyei gong mbuo zoux nyei jauv. Se hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh gorngv taux mba'hnoi naaiv tipv mbuo jangx duqv gorngv taux mbuo nyei maengc nyei jauv. Se naaiv tipv yaac fih hnangv nyei gorngv taux mbuo maaih lamh hnamv nyei ziangh maengc. Mbuo nyei maengc naaiv maaih deix mbuo ziangh naaic mv hiuv duqv gorngv maaih lamh hnamv fai maiv lamh hnamv, la'guaih hnangv nor ziangh jienv mingh. Liuz, wuov maaih lamh hnamv nyei ziangh maengc se mbuo Yesu mienh maaih lamh hnamv nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo mv maaih lamh hnamv nyei maengc nor, mbuo la'guaih yiem. La'guaih yiem, mbuo la'guaih ziangh nor, mbuo nyei maengc maiv lamh hnamv dorngx. Mbuo buatc maaih mienh camv nyei oc, yiem naaiv seix zaangc mbuo nyei maengc naaic ziangh weic mbuo ganh, nyanc weic mbuo ganh, bueix weic mbuo ganh, mingh mingh daaih daaih weic mbuo ganh hnangv. Mv nyungc maengc naaiv funx daaih mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo ziangh weic Ziouv Yesu nyei maengc wuov deix mienh, mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh muoz-doic naaiv gengh maaih lamh hnamv haic. Hnangv nor se mbuo sienx Yesu mienh ganh nyungc nyei, weic zuqc mbuo hnamv jienv wuov ndaangc nyei jauv naaic. Mbuo ih hnoi mbuo yiem naaiv oc, mbuo buatc nzuonx seix nyei mienh jienv baan hnangv mba'hnoi naaiv tipv yaac gorngv deix diex baan nyei, diex baan nyei. Nzuonx mi'aqv, lunx yaac maaih, gox yaac maaih. Mv baac hnangv hnoi yie gorngv nor, mbuo maaih deix mienh nzuonx seix naaic, mbuo gorngv maiv mangc dangh haaix dauh haaix dauh nor, gorngv ninh mbuo nyei mienh muoz-doic nzuonx seix mi'aqv. Maiv norm hnoi, maaih norm hnoi taux mbuo nyei ziangh hoc nor, mienh gorngv zuqc mingh mangc dangh mangc gaax haiz gorngv yunh ciang fai nzuonx seix mi'aqv loh, mingh orn deix hnyouv nor, hmuangv doic nor, yaac gengh taux mbuo nyei ziangh hoc nor, haiz hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic haiz yaac baac se longx nyei, mv baac mbuo nyei maengc naaiv mbuo corc se maaih lamh hnamv nyei nyungc. Mbuo baamh gen nyei maengc jiex, mbuo lingh wuonh nyei maengc ziangh jienv. O, naaiv mbuo maaih lamh hnamv. Se mbuo mangc yiemc Ging-Sou nyei ziangh hoc mv baac mbuo, yie gorngv taux deix a'hnoi dongh ndau mbuo buatc ndau ถนน nzuonx naaiv, buatc mv maaih snow camv ndongc haaix, mbuo yangh mingh mingh daaih daaih naaiv a'hnoi maaih deix mienh daaih ceix oc, nyaanh baeqv nyei oc, daanh seng se tengx jienv amx fangx lo haaix oc, ceix ndau guinh ndau ceix huing gormx nzengc. Liuz hnangv nor cingx daaih mbuo ih ndorm daaih mbuo cingx mv ndorpc, maaih jauv yangh, maaih dorngx dingh cie. Hnangv nor mbuo jiu-baang naaiv mbuo daaih zuqc maaih nyungc mienh zoux gong. Hnangv nor cingx daaih mbuo maaih dorngx ceng Tin-Hungh. Mv baac mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo longc dien ziangh hoc wuov daux gaux oc. O yie mbuo cien oc, Lungh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo mv guanh mienh ih hnoi zipv duqv meih Ziouv nyei waac, gorngv yie mbuo ziangh maengc nqa'haav hingv maaih lamh hnamv nyei dorngx. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh bun, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jauv yie taan meih Ziouv nyei waac, yie nyei baengc jou cuotv meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mv baac maiv zeiz ei yie ganh. Mv baac tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh oc. Cuotv liuz meih Ziouv Singx Lingh dorh nyei mienh maiv haih gorngv duqv cuotv ganh nyei waac aqv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv norm ziangh hoc bun Singx Lingh yiem nyei baengc, yie gorngv cuotv meih Ziouv Tin-Hungh oix yie gorngv nyei waac. Laengz zingh Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo buatc Hipv^lu Sou Mbuo buatc Hipv^lu Sou gorngv deix jauv, mbuo buatc zinh ndaangc Hipv^lu nyei Janx naaic, Hipv^lu se benx I^saa^laa^en, I^saa^laa^en se benx Yiutai Mienh. Hnangv ih zanc nor, mbuo buatc Hipv^lu caux I^saa^laa^en Mienh daaih douz nyungc mv baac Hipv^lu mv joux waac benx loz-hnoi waac. I^saa^laa^en fai Yiutai Mienh se benx naaiv ih zanc seix zaangc nyei waac. Hnangv nor daaih se daaih buatc mbuo buatc maaih Hipv^lu buonv sou. Naaiv Hipv^lu buonv sou fiev daaih bun taux zien-zien nyei I^saa^laa^en, Hipv^lu Mienh yiem gormx lungh ndiev nyei mienh wuov zanc maaih deix biaux mingh camv norm dorngx nyei, mv baac fiev mv deix fienx daaih bun taux mbuo naaiv hiuv duqv zien haiz maaih mienh cai gorngv haaix dauh jiex dauh fiev hnangv nor, mv baac mbuo doqc baac ninh nyei njien-youh longx nyei Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo haih mengh baeqc. Ninh gorngv yiem 10 zaang 23 yiemc dongh yiemc Ging-Sou gorngv taux nyei eix leiz bun mbuo mangc gaax hnangv haaix nor. Ninh gorngv, mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz ngaengc waac dauh mbuo kaux duqv wuonv nyei. Ninh gorngv, o, mbuo zuqc sienx wuonv nyei, mienh muoz-doic. Sienx Tin-Hungh wuov diuh jauv naaiv gengh zuqc wuonv nyei, mienh muoz-doic. Maaih ziex nyungc jauv daaih zoux bun mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo nyei sienx fim maiv wuonv nyungc. Norm dorngx jienv nyei bun mbuo mouz dauh daaih kitv bun taux yie ganh yietc dauh aqv, mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc ziex nyungc nyei zoux bun mbuo nyei sienx fim ndaangc. Haiz hnangv jangx, hnangv jangx maiv maaih dongh wuov mbuo kaux duqv zuqc nyei dorngx aqv nyungc. Yie laengz zingh mbuo mienh muoz-doic tengx nyei nyei qaqv jiex daaih nyei ziangh hoc. O, da'faanh mbuo sienx fim maiv wuonv nyei ziangh hoc mbuo qiemx zuqc, da'yietv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei, Ziouv Yesu nyei Singx Lingh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih hnamv duqv mengh baeqc. Da'nyeic daaih mbuo mv baac oix zuqc laengz zipv taux jiu-baang mienh muoz-doic, dorngh mingh orn hnyouv fai kuinx mbuo fai mbuox mbuo wuov deix mienh nyei waac. Tin-Hungh hnangv nor orn hnyouv bun taux mbuo mouz dauh. Hnangv nor se gorngv ninh mbuo mangc maiv buatc nyei, mv baac mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh hnangv. Maaih ziangh hoc mbuo maiv baengh orn yietc deix, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv maiv dingc, maaih ziangh hoc mbuo mbungh mbienv hnyouv nyei, dongh mbuo mbungh mbienv hnyouv wuov norm ziangh hoc aqv. Wuov norm ziangh hoc mbuo maiv hiuv taux gorngv zien-zien dongh mbuo sienx nyei se wuonv fai maiv wuonv. Hnangv nor mbuo ndorpc nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor hnamv? Ndorpc nyei ziangh hoc mbuo zuqc maaih mienh baav, zuqc maaih biaav mbiaac, mbuo cingx daaih haih souv duqv wuonv. Ndorpc nyei ziangh hoc zuqc maaih mienh ken cingx daaih haih jiez sin. Ndorpc nyei ziangh hoc zuqc maaih mienh baav jienv mbuo cingx daaih maiv taux ndau. Hnangv nor ninh gorngv mbuo zuqc sienx duqv wuonv. Hnangv nor mbuo mouz dauh Yesu mienh naaiv, mbuo haih ken duqv mbuo jiez sin se mbuo nyei Tin-Hungh. Haih baav duqv mbuo mv ndorpc yaac se mbuo nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc. Mv baac mbuo jiu-baang doic naaiv oix zuqc ken, laengz ken, laengz dorh, laengz mingh fatv nyei orqc mbuox kuinx. Yie duqv zipv taux mv deix mienh muoz-doic nyei waac, yie laengz zingh camv nyei. Ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei maengc, ninh gorngv Tin-Hungh laengz nyei waac, laengz nyei ngaengc waac bun taux mbuo maaih ziangh maengc nyei waac naaiv, jienv nyei bun taux Tin-Hungh se benx Yesu mienh kaux duqv wuonv nyei dorngx. Hnangv nor Yesu se benx mbuo Yesu mienh kaux duqv wuonv nyei dorngx naaiv. Mbuo maaih naanc zingh nyei ziangh hoc mbuo yaac qiemx zuqc naanc taux Ziouv Yesu aac, meih haaix zanc cingx tengx yie nyungc? Mbuo yiem maaih zeqc naanc fai maaih ndortv naanc nyei ziangh hoc, mbuo haiz Tin-Hungh leih go haic, haiz Tin-Hungh nyei ziangh hoc ndaauv haic bun mbuo. Mbuo haiz oix ih zanc ziouc duqv, ih zanc kouv ih zanc duqv nyungc. Mv baac Tin-Hungh maiv nangc zeiz hnangv naaic. Maaih ziangh hoc ziex nzunc yie ganh naaic gaax Tin-Hungh, meih haaix zanc cingx daaih tengx yie nyungc, weic zuqc yie ndongc naaiv kouv nyungc. Ndongc naaiv mun naaiv haaix zanc cingx daaih tengx yie? Mbuo saauv taux mbuo zoux nyei gong bun Tin-Hungh liuz nor, mbuo haiz weic zuqc Tin-Hungh leih mbuo go haic, dongh mbuo kuonx hnyouv ndortv naanc nyei ziangh hoc aqv. Hnangv nor Tin-Hungh, mbuo haiz Tin-Hungh nyei jauv daauh lomc mueiz naaic ndaauv nyei bun mbuo fai? Aengx maaih go nyei mbuo cingx daaih haih mingh duqv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo fai? Maaih ziangh hoc hnangv nor mbuo mangc, mbuo aengx mangc yiemc oc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc maah. Fih hnangv nyei daaih Hipv^lu Sou, mbuo mangc buatc yiem 11 zaang, mbuo buatc wuov zanc nyei dongh deix nyungc zeiv nyei jauv ninh gorngv, sienx fim se sienx dingc mbuo, ninh gorngv mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh duqv. Ninh gorngv sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Ninh gorngv oc, ninh gorngv hnangv nor. Liuz ninh gorngv loz-hnoi mienh weic maaih sienx fim duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo oc. Mbuo mangc gaax norm dorngx, mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, weic loz-hnoi mienh maaih sienx fim cingx daaih duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mv joux waac gorngv taux yietc dauh mienh, mbuo mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv mv joux waac naaiv, Tin-Hungh gorngv taux, gorngv zuqc haaix dauh fai, mbuo mienh muoz-doic? Tin-Hungh gorngv mv joux waac se gorngv zuqc Aa^laa^mbaa^ham. Aa^laa^mbaa^ham duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh se maaih norm hnoi ninh nduqc dauh dorn hnangv, I^sakc. Mbuo jangx duqv nduqc dauh dorn hnangv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, wuov muonz ninh bueix jienv nyei ziangh hoc ninh haiz Tin-Hungh nyei sing-qiex gorngv mbuox ninh, meih njang hnoi meih dorh meih nyei dorn I^sakc mingh wuov jiex mbong wuov, daaih mingh ziec bun yie. Tin-Hungh mv gorngv gorngv meih daix daaih ziec bun yie oc nor, Tin-Hungh mv hnangv nor gorngv. Tin-Hungh gorngv meih njang hnoi dorh meih nyei dorn mingh wuov jiex mbong wuov ziec bun yie. Tin-Hungh hnangv nor gorngv hnangv. Liuz ninh loz-hnoi nyei ga'naaiv naaic ziec oix zuqc daix, saeng-kuv yaac zuqc daix daic mingh, dorh nziaamv dorh hmei mingh ziec bun Tin-Hungh. Aa^laa^mbaa^ham hnamv taux gorngv, O, Tin-Hungh gorngv njang hnoi meih dorh nyei dorn, yie zuqc dorh nyei dorn mingh ziec bun meih. Nyungc nor yie oix zuqc daix nyei dorn, nyei nziaamv ziec bun Tin-Hungh, an jienv wuov buov ziec bun Tin-Hungh. Ziex Tin-Hungh maiv hnangv naaic gorngv meih zorqv meih nyei dorn daaih daix daaih an jienv zaangh ndui buov ziec yie. Tin-Hungh maiv hnangv naaic gorngv. Tin-Hungh gorngv meih dorh meih nyei dorn mingh ziec bun yie oc njang hnoi. Liuz hnangv nor, Aa^laa^mbaa^ham funx jienv gorngv ninh njang hnoi ninh ganh nduqc nduqc dauh dorn hnangv. Ninh nyei seix zeiv naaic, ziex hnyangx, juqv za'lengh hnyangx cingx duqv dauh dorn naaiv, Tin-Hungh gorngv mbuox yie ziec bun ninh aqv. Mbuo hnangv nor hnamv. Dongh mv joux waac gorngv ndortv zuqc Aa^laa^mbaa^ham. Mbuo duqv daaih hnangv nor hnamv, se gorngv mbuo nyei nduqc nduqc dauh dorn hnangv. Tin-Hungh gorngv mbuox yie dorh mingh ziec bun Tin-Hungh aqv, wuov ziec fai hnangv nor ziec fai ziec bun Tin-Hungh aqv. Yie nor yie mv sienx Tin-Hungh aqv. Hnangv ndortv zuqc yie ganh, yie maiv gan Tin-Hungh nyei waac, yie maiv muangx Tin-Hungh aqv. Weic zuqc nyei hnangv mbuo mienh waac gorngv yungz maengc dorn aqv. Yie hnamv daaih yie guangc Tin-Hungh norm ziangh hoc. Mbuo ih zanc maaih ziex nzunc buangh zungv maiv ndongc Aa^laa^mbaa^ham naaiv, mv baac mbuo haih guangc nyei, haih guangc Tin-Hungh nyei. Gengh haih fatv haic nyungc guangc Tin-Hungh nyei jauv naaiv. Mv baac Aa^laa^mbaa^ham hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv muonz ninh haiz liuz deix waac ninh bueix duqv njormh longx fai mv longx, mbuo hiuv. Aa^laa^mbaa^ham, yie ganh Aa^laa^mbaa^ham yaac mv njormh fih hnangv, weic zuqc Aa^laa^mbaa^ham caux mbuo fih hnangv nyei. Liuz mv baac njang ndorm ninh gorngv mbuox ninh dorn, Dorn aac, mbuo mingh jiex ziec Tin-Hungh. Ninh dorn caux ninh mingh taux aav lamh deix taux jiex mbong fingx aqv. I^sakc naaic gaax ninh, Die aac, mbuo gorngv mingh ziec bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv naaiv yietc nyungc mv maaih. Mingh taux dorh haaix nyungc ziec? Ninh nyei die gorngv, Aa^laa^mbaa^ham gorngv mbuox ninh dorn, Aav dangh koi taux jiex mbong mbuo Tin-Hungh ganh bun. Aa^laa^mbaa^ham hiuv nyei, oix zuqc longc nyei dorn aqv. Mv baac mingh taux jiex ninh gorngv mbuox ninh dorn, Mbuo zuqc gaeqv nzangc nyiex jienv mingh. Ziec Tin-Hungh naaiv zuqc maaih nzangc nyei nyungc, zuqc buov daaih ziec. Gaeqv nzangc daaih heuc ninh nyei dorn nyiex jienv. Liuz, nzangc jienv wuov nzangc oix nyiex jienv faaux, oix taux wuov jiex mbong. Ninh mv jaiv ninh nyei dorn hieh wuov nzangc maaz. Ninh gorngv mbuox ninh dorn yiem naaic hnangv nor, zorqv nzuqc daaih oix hnangv gorngv tov zuiz daix ninh dorn daaih ziec bun Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh cingx daaih gorngv mbuox ninh, Meih maiv duqv zoux hnangv naaic. Wuov ndiev maengx wuov maaih dauh yungh, wuov ndiev maengx wuov meih zorqv daaih ziec. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic yangh naaic daaih Tin-Hungh duqv buatc Apc^laa^ham nyei sienx fim. Cingx daaih Tin-Hungh jiez gorn a'hneiv taux Apc^laa^ham. Tin-Hungh mingh Saa^ndom Aa^mo^laa mietc Saa^ndom Aa^mo^laa mbuv yaac Tin-Hungh gorngv, Yie maaih dauh kuv loz-gaeng doic. Yie mingh mietc naaic yietc norm mungv, yie zuqc mbuox bun nyei loz-gaeng doic hiuv duqv gorngv yie oix mietc Saa^ndom Aa^mo^laa. Cingx daaih mbuox Apc^laa^ham hiuv duqv, laengz cingx daaih nyiemc Apc^laa^ham zoux Tin-Hungh nyei loz-gaeng doic. Mbuo mangc dongh naaiv daaih joux waac, dongh joux waac gorngv taux Apc^laa^ham gorngv sienx fim nyei jauv, loz-hnoi nyei sienx fim se hnangv naaiv. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz gorngv heuc mbuo ih zanc mbuo dorh mbuo nyei dorn, mbuo nyei jueiv mingh ziec bun Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh gorngv zorqv mbuo ganh ziec bun Tin-Hungh nangh nyei, maaih maengc nyei, dongh ziangh jienv nyei nor. Yiem Lomaa zaang mbuo buatc da'nyeic hnangv naaic gorngv, mv zeiz zorqv mbuo nyei dorn, zorqv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, zorqv mbuo ganh ziec bun Tin-Hungh. Maiv zeiz daic daaih ziec, maiv zeiz buov daaih ziec, dorh mbuo maaih maengc nyei, nangh nyei naaiv daaih ziec bun Tin-Hungh. Hnangv ih zanc mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh naaiv, mbuo daaih ziec Tin-Hungh. Zinh ndaangc ziec bun Tin-Hungh nyei mienh mingh wuov ndopv-liuh ceix daaih ziec bun Tin-Hungh dorngx. Ih zanc mbuo ziec Tin-Hungh se mbuo daaih naaiv leiz-baaix dorngh, muangx Tin-Hungh nyei waac, baaux nzung fu-sux Tin-Hungh, naaiv ziec bun Tin-Hungh dongh naaiv. Mbuo aengx zoux deix kuv nyungc zeiv aengx bun taux nqa'haav hingv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv-fun ziex dauh haih zieqv duqv. Zinh ndaangc Apc^laa^ham nyei sienx fim bun mbuo haih zieqv duqv. Hnangv nor mienh muoz-doic ninh gorngv, Tin-Hungh mangc, ninh gorngv taux mbuo mienh muoz-doic ninh gorngv, mbuo nyei sienx fim se sienx dingc. Mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih nyei. Ninh gorngv sienx dingc mbuo nyei lingh wuonh za'gengh maaih ziangh maengc nyei. Sienx dingc weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyei lingh wuonh nyei dorngx naaic gengh longx haic nyungc hnangv nor. Maaih ziangh hoc mbuo mv nangc sienx dingc, mbuo kungx sienx dingc ih zanc mbuo buatc jienv nyei jauv naaiv. Mbuo buatc jienv mv deix jauv naaiv, mbuo sienx dingc gorngv naaiv maaih nyei. Mv baac dongh mbuo mangc mv buatc nyei, mbuo ndongc haaix yaac mv nangc sienx dingc. Yie ganh yaac aqc, mbuo mouz dauh, mbuo Yesu mienh yaac aqc nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nor baac mbuo hnangv haaix yaac baac mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Ging-Sou nyei waac dorh mbuo, mbuo sienx wuonv, mienh muoz-doic maaih ziex nyungc daaih zoux bun mbuo nyei sienx fim mbungh mbienv nyei oc. Mbungh mbienv nyei ziex nyungc, ziex nzunc nyei caux ziex nzunc nyei. Yie nor doqc mbuo buatc yiem Gong-Zoh Sou 14 zaang, ninh gorngv mbuo sienx za'gengh ziepc zuoqv nyei, longx nyei sienx taux mbuo setv mueiz cingx daaih duqv njoux. O mbuo mienh muoz-doic, hnangv jienv nyei. Maaih deix mienh gorngv taux, O, se baac mbuo sienx Yesu, mbuo duqv nyei lorqc. Duqv nyei, mbuo yaac zuqc sienx dingc taux mbuo setv mueiz. Liuz hnangv nor mbuo buatc mangc Yo^han Sou oc, 14 zaang. Mbuo buatc ndaauv deix nyei 14 zaang yiem da'nyeic mingh taux da'luoqc mingh ninh gorngv taux naaiv se Yesu caux gong-zoh mbuo gorngv nyei waac. Liuz nor mbuo mangc yiem Ging-Sou ninh gorngv, Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie duqv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem, yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Ninh gorngv, Yie yiem haaix, meih mbuo yaac caux yie yiem wuov. Yie oix mingh wuov, yie oix mingh nyei dorngx wuov diuh jauv meih mbuo yaac hiuv nyei. Tomatv gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, yie mbuo maiv hiuv duqv meih mingh haaix. Yie mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv jauv mingh? Yesu dau, Yie dongh wuov diuh, dongh, ninh gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv yaac dongh ziangh maengc, yaac dongh zien leiz. Ninh gorngv hnangv nor mbuo buatc Yesu gorngv deix waac. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh naaic za'gengh maaih dorngx mingh nyei fai mv maaih. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo lingh wuonh gengh maaih biauv yiem nyei fai mv maaih. Hnangv maaih taux ziex dauh mienh muoz-doic gorngv taux, hnangv ba'hnoi mbuo yaac gorngv jiex maaih laanh mienh yiem dieh norm latv, haaix dauh yaac gorngv. Weic zuqc haiz mun hnyouv deix ninh ganh. Maaih mienh caux ninh gorngv waac, ninh gorngv, Yie se gorngv tin-dorngh mbuo mv maaih hnamv mienh, yie maiv dorngx yiem. Maaih ziangh hoc hnangv nor hnamv taux, weic zuqc tin-dorngh mbuo mv maaih apartment, mv baac tin-dorngh mbuo maaih njang-laangc nyei weic. Mbuo mouz dauh bieqc mingh mbuo duqv njang-laangc. Mbuo njang-laangc hnangv Ziouv Yesu duqv njang-laangc. Mbuo maiv qiemx zuqc apartment, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Mv qiemx zuqc condo, mv qiemx zuqc haaix nyungc ga'naaiv. Biaux mv baac mbuo Tin-Hungh dorh mbuo bingx wuov mienh benx orn-lorqc haic nyei bingx hnangv mbuo jangx duqv oc. Nyei taux Ziouv Yesu dangh ding wuov zinh ndaangc jaax wuov dauh ninh gorngv taux, Ziouv Yesu gorngv, Aav dangh meih caux yie duqv yiem orn-lorqc nyei. O mbuo mienh muoz, naaiv mbuo nyei hnamv, naaiv mbuo Yesu mienh nyei hnamv. Mbuo hiuv duqv taux aav dangh aqv fai, njang hnoi fai hnangv hnoi haaix zanc mbuo hiuv. Mv baac mbuo maaih norm, mbuo maaih norm mbuo nyei hnoi, maaih norm mbuo nyei kuv hnoi, maaih norm mbuo nyei longx haic nyei hnoi, wuov norm hnoi, Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, Aav dangh meih caux yie yiem orn-lorqc nyei. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv hungx haic mbuo, naaiv mbuo maaih lamh hnamv. Naaiv seix zaangc nyei jauv, mbuo yaac maaih lamh hnamv nyei, yaac tengx duqv mbuo nyei, mv baac maiv dunh yunh oc. Haih loz haih waaic nyei, hnangv yie loc gorngv taux nyei bun mbuo mienh muoz-doic muangx oc. Gorngv daaih yaac maiv benx muangx loc haaix, mv baac loc daaih gorngv jatv fai hnangv nor, se gorngv taux nyei jatv nyei waac fai? Yie gorngv, yie naaiv hnangv ih zanc naaiv gorngv waac yietc joux yiem lungh yietc joux yiem ndau naaiv, mv baac zinh ndaangc nor nzueic nyei, lunx daaih gengh nzueic haic. Mv baac ih zanc mbuo buatc ndongc naaiv nyei a'mangc duqv ndongc naaiv taux dorngx oc. A'mangc duqv ndongc naaiv, mv baac zinh ndaangc nor nzueic nyei mbuo hnangv nor, mv lamh baamh gen naaiv bun cing mbuo mouz dauh mienh maiv dunh yunh nyungc. Ndiangx nyei jauv yaac lunx nyei ziangh hoc yaac nzueic nyei, yaac longx nyei ziangh biangh yaac maaih biangh, biouv yaac maaih biouv. Mv baac duqv taux ninh gox deix nyei ziangh hoc, biangh yaac ziangh deix mv ziangh deix nyei, biouv yaac ziangh deix benx biouv-kaeqv benx yaac. Mbuo baamh mienh yaac hnangv naaic, lunx nyei ziangh hoc mouz dauh benx nzueic haic. Mv baac gox jienv mingh, mbuo goiv yienc jienv mingh benx a'mangc jienv mingh. Naaiv baamh gen naaiv maiv dunh yunh, mienh muoz-doic mv dungx weic jienv. Maiv duqv korv-fiqv naaiv baamh gen nyei jauv. Mbuo lorz lingh wuonh nyei jauv. Naaiv mbuo Yesu mienh laengz nyei, Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo mangc, mbuo aengx mangc yiemc oc, mangc Matv^taai Sou wuov zanc, Yesu dangx qiex wuov zanc, baeqc gaengh ndie yiem maaiz se maengc. Naaiv weic haaix nyungc bieqc taux mv joux waac? Naaiv joux waac maiv gorngv taux mbuo nyei ziangh maengc nyei jauv, mv gorngv taux, mv baac oix bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv taux Ziouv Yesu caeqv nqoi dongh wuov mbuo mv maaih jauv mingh tin-dorngh wuov diuh jauv aqv. Cuotv liuz Ziouv Yesu mv maaih jauv mingh naaic, Ziouv Yesu dangx qiex norm ziangh hoc ninh yiem baeqc gaengh nyei ndie bun cing ninh baaix se i baaix Ziouv Yesu caeqv tong dauh gaengh daaih, bun mbuo maaih jauv mingh duqv taux tin-dorngh wuov hnangv nor, mienh muoz-doic. Maiv zeiz Ziouv Yesu yangh Ziouv Yesu caeqv diuh jauv mbuo mv maaih jauv mingh nyungc. Liuz mbuo mangc oc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiem naaiv 27 zaang 50 mingh taux 51. Ninh gorngv Yesu aengx heuc nzunc mbui nyei liuz ziouc dangx qiex mi'aqv. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz wuov kuaaiv mbaeqc gaengh ndie yiem, ninh gorngv, yiem gu'nguaaic baaix tong ga'ndiev oix, baaix tong ga'ndiev. Ninh gorngv, zoux i maengx mi'aqv. Ninh gorngv, ndau yaac dongz, la'bieiv yaac mbaang nzengc hnangv ih zanc nor. Ziouv Yesu dangx qiex nor ziouc caeqv nqoi mbaeqc gaengh, mv maaih jauv mingh tin-dorngh guoqv wuov deix Yesu mienh, bun mbuo maaih jauv mingh tin-dorngh guoqv, mienh muoz-doic. Bun mbuo maaih jauv mingh tin-dorngh guoqv. Ziouv Yesu mbaeqc, aengx gorngv ndaauv duqv dien daaux sin mingh. Mbuo zinh ndaangc loz Ging-Sou mbuo Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun taux Mbuo baamh mienh dongh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh, bun taux I^saa^laa^en Janx, yie mv gorngv taux gorngv yiem Loz-Ging Sou nyei mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv oc, tov mbuo duqv bieqc dorngc hnyouv. Mv baac Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, yiem Loz-Ging Sou nyei ziangh hoc Tin-Hungh maiv zeiz laengz ngaengc waac bun baamh mienh sienx Tin-Hungh wuov deix bieqc tin-dorngh guoqv. Mv baac yiem Loz-Ging Sou Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun Mose dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung hnangv naaic hnangv. Bun I^saa^laa^en Mienh sienx longx gan longx Tin-Hungh wuov deix duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung hnangv naaic. Mv baac mbuo buatc ih zanc Siang-Ging-Sou nyei ziangh hoc laengz nyei ngaengc waac mv maaih Kaa^naa^an aqv, bun mbuo bieqc tin-dorngh guoqv. Siang-Ging-Sou nyei ziangh hoc laengz hnangv naaiv. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo oix gan longc Loz-Ging-Sou zoux mbuo nyei jauv, longc Loz-Ging-Sou zoux mbuo nyei jouh. Mbuo mangc buatc dongh naaiv Ziouv Yesu dangx qiex norm ziangh hoc yiem gu'nguaaic naaic mbaeqc gaengh ndiev la'baaix ntong ga'ndiev, bun cing Ziouv Yesu caeqv tong jauv bun mbuo gan naaiv mingh. Hnangv nor se gorngv mbuo sienx Yesu mienh maaih lamh hnamv mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh yiemc Ging-Sou nor gorngv, laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec daaih weic koi jauv bun mbuo maaih lamh hnamv duqv bieqc mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv guangc Tin-Hungh, yie ganh mv guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh mv guangc yie. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic, mbuo mangc da'nyeic joux waac ninh gorngv culture, ninh gorngv taux culture Ziouv Yesu nyei guei si la'nyeic longx. Ninh gorngv mv joux waac naaiv maiv nangc benx gorngv bun mbuo mienh waac ndongc haaix. Yie mangc Janx nyei waac liuz mv nangc benx gorngv. Ninh gorngv culture, culture se guei si la'nyeic hnangv. Mv baac ninh mbuo maaih mv joux waac cuotv daaih mbuo mienh guei si la'nyeic fai sienx Yesu nyei guei si la'nyeic fai sienx Yesu nyei nyungc zeiv fai sienx Yesu nyei za'eix fai gan Yesu nyei njang-laangc nyei jauv fai nor maaih camv nyungc nyei joux waac se hnangv haaix yaac baac. Ninh gorngv taux, ninh gorngv, naaiv ninh gorngv taux culture, Ziouv Yesu nyei guei si la'nyeic longx nyei. Mbuo mienh muoz-doic gorngv taux joux waac liuz nor, se mbuo yaac zuqc fih hnangv nyei. Mbuo sienx Yesu mienh zuqc maaih guei si la'nyeic longx nyei, yietc doic jiex yietc doic, yietc nzangc jiex yietc nzangc, yietc dauh jiex yietc dauh. Hnangv nor, yie gorngv taux norm nyungc zeiv nyei oc, mbuo mienh muoz-doic bieqc hnyouv mv joux waac. Hungh jaa, hungh jaa yiem naaiv mbuo fingx democracy nyei mienh maaih camv norm party. Maaih camv norm party hnangv zanc mbuo maaih Democrat, maaih Republican, naaiv benx hlo nyei i norm party. Liuz mbuo buatc hnangv jangx horpc zuqc nzaeng jaax hnoi-hnoi mborqv jienv jaax yiem. Mv baac mbuo nzaeng deix baav weic meih nyei dorngc nyei zuqc, wuov dauh nyei dorngc, wuov dauh nyei zuqc hnangv. Mv baac maiv mborqv jaax. Liuz nzaeng jienv deix baav nyei. Liuz mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mbuo yaac oix zuqc bieqc hnyouv taux mv joux waac. Aengx gorngv taux mbuo buatc yiem naaic hungh jaa nyei dorngx oc, mbuo buatc maaih president, mbuo buatc maaih dauh haaix dauh tengx lorngv, mbuo gorngv Janx-Laauv waac gorngv lorngv president, aengx maaih dauh haaix dauh baengc bieiv souv jienv ninh mbuo i maengx bung ga'hlen. Mbuo nyei jien-fouv president dauh souv jienv bung. Njiec daaih yiem naaic maaih ziex nzangh nyei, ziex nzangh nyei jien-fouv njiec ga'ndiev oc, maaih nor heuc สภา, Janx-Laauv waac gorngv heuc สภาสูง hnangv nyei wuov nzangh jien-fouv. Aengx maaih สภาต่ำ aiv wuov nzangh jien-fouv. Njiec ga'ndiev aengx maaih ziex nzangh ziex nzangh nyei njiec hnangv nor. Mbuo Yesu mienh yaac fih hnangv nyei, yietc norm jiu-baang naaiv maaih oix zuqc hnangv nor. Oix zuqc maaih jiu-baang mienh gox, oix zuqc maaih zunh doz mienh, oix zuqc maaih borng-huox mienh, oix zuqc maaih jiu-baang doic, oix zuqc maaih zengv jeiv mienh. Naaiv hnangv nor mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc jiu-baang naaiv oix zuqc maaih mv deix mienh hnangv nor zuqc bung. Liuz hungh jaa hnangv nor muangx taux jien-fouv, jiu-baang doic yaac oix zuqc hnangv wuov nor muangx, muangx taux jiu-baang dengv jeiv nyei mienh, oix zuqc muangx mbuo mienh, muangx zunh doz mienh, oix zuqc muangx borng-huox mienh, oix zuqc muangx jeiv zeiv yiem gu'nyuoz jiu-baang cingx daaih maiv lunc mienh muoz-doic. Se gorngv maiv hnangv naaiv zoux, jiu-baang ziouc lunc. Hungh jaa yaac se gorngv wuov norm deic-bung lunc, se weic zuqc maiv muangx jiex zeiv cingx daaih lunc. Gorngv taux yie gorngv maaih norm deic-bung yie mv oix gorngv mbuox oc. Maaih norm deic-bung zinh ndaangc yietc norm deic-bung hlo jiex benx da'nyeic norm deic-bung hlo yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac weic zuqc maaih norm ziangh hoc deic-bung haaix nyungc yaac caa mv gaux daaih nyei ziangh hoc deic-bung lunc daaih bun zoux ziex ziepc norm, bun 17, 18 norm deic-bung cuotv daaih butv lunc nzengc mi'aqv hnangv nor. Mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv muangx, mbuo mv muangx taux jiu-baang mienh gox, mv muangx taux zunh doz mienh, mv muangx taux borng-buoz mienh, mv muangx taux dengv bieiv mienh, fih hnangv nyei. Fih hnangv nyei. Hnangv nor, Baulo ninh gorngv yiem Ko^lin^to, maaih deix mbuo gan, oix gan Aa^bo^lo, maaih deix mbuo gan Kefaa, maaih deix mbuo gan Baulo, maaih deix mbuo gan Giduc wuov. Baulo, mbuo jiex leiz weic Baulo. Baulo ganh gorngv, kaav bangc yie maiv tengx haaix dauh jiex wuom nyei leiz cuotv liuz dauh. Baulo longc ziangh hoc camv nyei hnamv taux deix jauv. Mbuo jiu-baang, mbuo jiu-baang dorngx hnamv taux deix jauv. Yie maiv, yie weic zuqc yie zoux jienv zunh doz mienh nyei naaiv, yie maiv oix gorngv taux deix jauv yaac mbuo zuqc hnamv yie zuqc taaih yie, yie maiv oix hnangv nor gorngv taux. Mv baac oix zuqc gorngv nyei, oix zuqc gorngv nyei, weic zuqc Tin-Hungh oix koi mienh baengx ih hnoi gorngv cuotv bun mbuo mienh muoz-doic dongh mv deix waac naaiv. Yie maiv haiz mbuo haaix dauh zunh doz taaih zanc haiz mbuo haaix dauh gorngv taux, yie zuqc gorngv. Mbuo zuqc yietc nzangc muangx yietc nzangc, yietc nzangc muangx yietc nzangc, juangc nyei gong zoux, gan jienv doic mingh, dongh yie ndorpc nyei ziangh hoc meih mbuo hei, dongh meih mbuo ndorpc nyei ziangh hoc yie mbuo mingh a'hlen meih mbuo. Mbuo haih ceix duqv benx jiu-baang, Tin-Hungh haih a'hneiv mbuo nyei maengc se hnangv naaiv, mienh muoz-doic. Liuz nor mbuo mangc gaax Da'yietv Ko^lin^to Sou oc, 10 zaang 10 yiemc taux 11 yiemc mangc gaax hnangv haaix. Ninh gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang yiem 10 yiemc mingh taux 11 yiemc ninh gorngv taux mbuo maiv dungx la'ngopv hnangv ninh mbuo maaih deix mienh la'ngopv, ziouc zuqc mietc. Ninh gorngv mietc maengc wuov dauh fin-mienh mietc mi'aqv. Ninh gorngv, naaiv deix sic yie yietc zungv cuotv daaih zoux nyungc zeiv yaac fiev jienv weic donv mbuo, weic zuqc mbuo yiem, ninh gorngv weic mbuo yiem nyei gitv gitv lungh ndiev setv mueiz nyei hnoi-nyieqc oc. Mbuo buatc dongh zinh ndaangc maaih norm ziangh hoc Mose bienh cuotv daaih, yietc zungv 3 laanv lengh nyei mienh. Maaih norm ziangh hoc nduov la'ngopv gorngv mbuo duqv maa^naa biouv nyanc jienv yiem deic-bung-huaang, mv baac nduov ngopv ziex nyungc ngopv gau, Mose mbuoqc horngh aqv. Liuz maaih fin-mietc mienh, baamh mienh nyei fin-mienh yiem guangc Tin-Hungh bun daaih mietc oix nzengc aqv. Mose cingx daaih maiv fungc zoux, aengx daux gaux gorngv, Tov Tin-Hungh mv duqv mietc ninh mbuo, mietc nzengc nor gengh. I^yipv Mienh gorngv taux gorngv, Tin-Hungh aac, meih dorh ninh mbuo cuotv naaiv deic-bung-huaang daaih mietc nzengc. Tov Tin-Hungh mv duqv mietc ninh mbuo, Tin-Hungh cingx daaih maiv mietc ninh mbuo. Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv deix jauv se zoux daaih weic donv mbuo jiu-baang doic, donv taux zinh ndaangc, donv taux ih zanc. Mbuo jiu-baang doic oix zuqc laanh haih laanh, laanh muangx laanh, laanh oix zuqc mbuoqc. Yietc kang maaih yietc kang nyei mbuoqc jienv njiec, yietc kang yietc kang nyei muangx jienv njiec. Hnangv nor mbuo yiem duqv jiex, mienh muoz-doic, jiu-baang haih mingh wuov ndaangc, zoux Tin-Hungh nyei gong cuotv wuov ndaangc. Naaiv longx haic bun mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei, dongh deix Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv longx nyei, hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor nyienz mbuo, hnangv nor dorh jauv mbuo. Liuz nor mbuo aengx mangc yiemc, mienh muoz-doic, mbuo aengx mangc yiemc Nqa'laaix yiemc Bide Sou. Yiem da'nyeic zaang mbuo buatc 13 taux 14, dongh yiemc Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, hnangv nor kuinx mbuo, 13 taux 14 ninh gorngv, Weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv. Ninh gorngv, maiv gunv benx domh diuh-hungh, weic zuqc ninh nyei lingc gauh hlo jiex, yaac oix zuqc muangx jien-fouv nyei waac, weic zuqc hungh diex oix zoux jien-fouv daaih dingc zoux dorngc mienh nyei zuiz, yaac ceng zoux horpc nyei mienh hnangv nor. Gorngv taux baamh gen nyei jauv, baamh gen ninh mbuo hnangv nor, hnangv jangx gorngv jienv daaih, Tin-Hungh orn ninh mbuo. Baamh gen nyei dongh wuov deix jien-fouv baac zungv duqv Tin-Hungh orn ninh mbuo daaih maaih yietc nzangc yietc nzangc maaih jien maaih fouv, maaih yiem hlo nyei zoux jienv njiec taux faix nyei hnangv nor gunv. Mbuo baeqc fingx zuqc muangx ninh mbuo hnangv, mbuo sienx Yesu mienh naaiv, jiu-baang gu'nyuoz mbuo zoux haaix nyungc hnangv nor maiv muangx doic nyei maah. Naaiv deix Ging-Sou, naaiv deix Ging-Sou bun mbuo jiu-baang, mv gunv yiem naaiv Janx-America fai yiem Janx-Taiv deic-bung fai yiem Janx-Vietnam deic-bung, yiem Janx-Laauv deic-bung, hnangv norm deic-bung yaac sienx Tin-Hungh mbuo daaih oix zuqc hnangv naaiv nor eix. Oix zuqc hnangv nor muangx yietc kang, muangx yietc kang. Naaiv benx kuv deic-bung nyei deic-bung, kuv jiu-baang nyei deic-bung, nyei jiu-baang, longx nyei jiu-baang se oix zuqc hnangv naaiv. Yie gorngv ziex nzunc gorngv, gorngv mbuo yaac mv oix muangx yiem Texas wuov zanc wuov, mbuo cingx ninh mbuo yiem nor jiu-baang. Da'faanh maaih dauh yie faaux jiex gorngv waac, yie sekv nzing nyei muangx jiex gorngv waac dauh hnangv. Se gorngv mv maaih haaix dauh faaux gorngv waac nyei ziangh hoc, mbuo haiz ninh mbuo lorqc gorngv beiv gaengh laaih zungv ndongc naaic nyei wuotv. Naaiv longx nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou nyei waac kuinx mbuo, dorh mbuo, njaaux mbuo, gorngv mbuo mengh baeqc taux deix jauv. Mv baac mbuo maaih biei joux zutv lorz waac bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv Yesu mienh maaih lamh hnamv nyei ziangh maengc. Mbuo maaih lamh hnamv nyei ziangh maengc. Yesu mienh gueic ci leiz-nyeic nyei yietc, mbuo yietc nzangh, yietc nzangh nyei yiem mbuo jiu-baang, mbuo laanh muangx laanh. Ziouv Yesu, ninh gorngv Ziouv Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Jiu-baang oix zuqc maaih bieiv zeiv yaac maaih jiu-baang doic hnangv nor. Ziouv Yesu zoux mbuo jiu-baang nyei m'nqorngv. Aeqv, mbuo yaac maaih yietc nzangh nzangh nyei guangc jienv Ziouv Yesu nyei m'nqorngv njaaux njiec, maaih yietc nzangh nzangh nyei mienh, mbuo laanh muangx laanh. Aeqv, zengv bieiv mienh yaac oix zuqc muangx jiu-baang doic nyei mienh muoz-doic hnangv nor. Liuz da'faam joux ninh gorngv Ziouv Yesu nyei zoux jiu-baang m'nqorngv deix mbuo. Da'feix korc ninh gorngv Ziouv Yesu orn gong-zoh mbuo, gong-zoh mbuo aengx orn njiec hieh dauh gunv jiu-baang hnangv nor. Ziouv Yesu orn gong-zoh, maaih gong-zoh mbuo 12 dauh. Gong-zoh mbuo cuotv mingh zunh doz liuz, ninh mbuo aengx orn dieh norm jiu-baang nor maaih bieiv zeiv mienh. Bieiv zeiv mienh zuqc hnangv aengx orn taux ziex dauh gunv gong mienh. Yie mv gorngv taux yiem Gong-Zoh Sou da'6 zaang, da'7 zaang, yie mv gorngv taux. Orn maaih ziex dauh mienh gunv gong, gu'nyuoz liuc leiz gong, orn taux borng-buoz mienh liuc leiz gu'nyuoz zoux gong nyei jauv naaiv maaih ziex nyungc, ziex nzangc nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, mbuo zuqc hnangv nor oc, hnangv nor wuov, yie gox wuov se aengx gorngv nzunc gox, mbuo daaih hiuv duqv nyei gox. Liuz nor, kaaix hingv mbuo yiem naaiv jiu-baang naaiv gu'nyuoz, liuz aengx maaih ziex nzangc mienh, maaih ziex dauh zunh doz mienh nqa'haav borqv mingh. Liuz mbuo zuqc mbuoqc, zuqc mbuoqc jiu-baang mienh gox, muangx zunh doz mienh, liuz muangx jienv ninh mbuo borng-buoz mienh, dengv bieiv mienh yiem gu'nyuoz jiu-baang yietc nzangc, yietc nzangc mienh hnangv nor mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo haih benx kuv jiu-baang se weic zuqc mbuo maaih ziex nzangc nyei mienh gunv jienv, gunv jienv njiec. Mv zeiz gunv taux hatc mv baac dorh jiu-baang. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiex naaiv tipv mbuo zoih buangh jiex.